Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan Anilda at taga Nueva Ecija. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan ti Galam family iti Kasyaman Baknotan La Union from Zeus Galam. Asawak ani Rochelle Bautista from J.R. Bautista. Abriam family from Geraldine Abriam. Lakay ko Reynaldo Jose, apok ada JC, ayan Jester kan Daisy Jen from Josephine Jose. Kasinsin kan pamilyak ijay nagawa itugon Benguet from Shelo Carpio. Priscilla Cacho ti California, USA, Rhea Joy, Kane, Aya, Zane Clinton, kan Amira ti Macau from Erwin Cacho. Shout out pa kada Norma, Norly, Bebit, Reynold, Romnick, Junjun, Presi, Pearly, Jaja, Randy, kastamot ni Ben, Ken, JR, Gian, Justly, CJ, Ramram, Canjelo. Ni Ira ken Brianna from Federly Ferrer, Tibacolodan, Barangay San Felipe East, San Nicolas, Pangasinan. Amin at taga Kinarayan, Narvacan, Ilocos Sur from Nelson Tamayo. Ni Ador Manangan, kandagiti anak ko di ta inabaan Sur Purukuan Rosario La Union from Carolina Manangan. Shout out pa kada Jofel Dagandan from Michelle aka Mikang, Timuraya, Ilocos Sur. Anak ko Adaray, Manuel, Cherry Fabrin, Edward, Samantha, Ellie, Ricardo,
Bautista kan Jimmy kan Lorena T. Spain from Leonora Bautista. Aison family, Papa Virgilio, kan happy birthday kanila kay ko Joffrey Estalilia, kastamat ni Vince Cyrus Aison from Lai ti Singapore. Shout out kada Imelda Velasquez, Isaiah Thomas Drama Production, Corazon Balaan kan Marcelino Ordonez. Takang Valdez kan Passion Family ti Andarayan from Mary Jane Takang. Papa Reynaldo kan Mama Sofia, kastamat ni Shasha nga apuda from Sefkel. Advance happy birthday iti buridak ko ni J.R. Gutierrez kan aminan nga anak ko from Mariel Gutierrez. Happy graduation ka ni ading ko Cyril Mundo ti Tangadan San Quintin Abra, kastamat ti Taberna kan Mundo family. Makablaawan ni Tasyong Tabangin kan Rodolfo John Mar Tabangin ti Vigan Ilocos Sur from Nestor Cuse Alamo. Shout out kada Raquel Paras, Leticia Lapitan, Rodolfo Carino Jr., Margarita kan Manny Ortiz. Abon Boadilla, Mayflor, Zaira Jane kan Vinin from Mama Sally ti California. Nida Martinez ti Isabela kan Rosalyn, kan Ronilda Martinez EJ Oman kan Saudi from Rochelle Salas. Inang Maria kan pamilyak dita Dolores Quirino Isabela, kan agamak dita Del Corpus Cabatuan Isabela from Christine Cadiente. Shout out pa kan ni Virgilio Salem. Kan kastamat ang makablaawan ti pamilyak ijay New Gumia Dupax del Norte, kan amin akawork ko ti BRG from Arnelson Agaluos ti Santa Fe, Nueva Vizcaya. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Nilda. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin amang bukbukal iti daytoy a YouTube channel. Agraman dagiti na ayat amang tartarabay kadagiti padas nga iap-upload yo iti channel yo. Ilingad naklangan itinagan anil damanang agtawanak itan iti 30. Balasang akpaylaang manang. Kanayon amang mangag ko dayto a programa ta iso timay sa aliw-liwan ni nanang. Ta saan anaesem nga agbuya iti TV. Kay kayat na ti agdengdengag iti drama, ta saan kano amataktak ti panagtrabaho na iti balay, uray madama nga agdengdengag iti YouTube channel yo. Adamot padas ko akayat ko nga ibinglay kadag iti dumdumngag, kat sapay ko mata mapilimat ama idrama. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, manang. Nay, apay, nanggulpi kan sa matan iji grocery, anak. Nagadumo dagiti ginatang maun. Ginatang kon dagiti awan na masapsapol tayo dito balay tatang. Tapno saanan arumwar ni nanang ama pa nag-grocery. Ang adoonay day Tanilda. Kababain ka ni Selsaw. Ang mga nodamakunan na anak. Tatang. Saan agapaw ta dito kayo balay nga agnanaad kat na kayo amin ang tiagatang kadagiti kasapulan tayaw. Tatang, ni Celso tinang ibaon kanya kiji grocery. Isong awan ti romba nga pagtanagan nyo. Nasingpat ni Celso. Awan anyaman kan kwa na dagito nga ipapaay mi kada kayo. Ay na, nagasat ka anak ka, takas ka ni Celso tinagbalin na karelasyon mo. Nadayaw pa'y kada kami anaganak mo. Kastamot ka dagiti kakabagyan tayaw. Day tamot ti may saan na gustok kan kwa na tatang. Ang apay anak, awan ka di pa'y panggap yung agkasar ka ni Celso. Madanon tulat ta day ta tatang. Mapasamak to day ta inton na plano min anaimbag. Nasingpot at talaga ni Celso lakay. Damo pa'y langay niya mamo idin-inilda. Nalaganon tirik na kenkwana. Hustot ako na bakit.
Napaliw kumot day takan kuana. Iti kabayagdan nagdandan na iti anak ta, awan pa'y nakita ka pakapilawan kan kuana. Huwag nga Rod, makita tamat no kasano ti panang ipatag na iti anak ta. Damdamagag nga rod ka ni Nilda, no awan pa'y plano na nga agkalaysa. Nabayag mo ito nagdandan na ada. Sigurado ang naadal dan ti ugali ti tunggal may sa. Dumtang tumutla siguro da italakay. Mga nogor-ornong dapay iti pagkasarda. Wan kat nga taa. Ang sandan nga umububing. Madamdama agsikog ton ni Nilda. At danton anak da ngam saan da payla anak kalaysa. May mayat ko mga Rod no agsikugan ni Nilda. Tapno mapilitan dan ng agkalaysa. Uray simple lang akasar. Tinapatag agkalaysadan. Mom, mababainda na ng kantatang. Gapo ka dagiti nagado ka nung ang paghatang mo iti grocery. Anya ko mga iti pagbainan da. Rumbang lang da ita, data iti poder da. Siya ko mga rod ti mabain, gapo ta makipagnanay da kadakwada. Amom mo dagiti naganak kon. Saan ka no agapo ta data iti poder da kat datan ti mangbiag kadakwada? Nilda, bakit kan lakay dan? Rumbang lang at tulungan ta idan. Saan na narumbang nga panunutan da pa'y dagiti kasapulan diti balay. Manumot lati kanandan nga eh. Day tamot ti kanayon ko nga ibaga kadakwada. Ay, huwan gayam. Amom, damdamagan ni tatang, naawan ka no pa'y plano tang agkalaysa. Anya nga iti imbagam? Imbaga kamadanon tulat ta. Masapul ama plano pa yan na imbag. Huwan mata? Kaya't ko maipaikan ka ti kapintasan akasar. Siyak to siguro ti karagsakan a babae. Inton mapasamak dayta, Celso. Nilda, mawan pa ni Celso. Ag-overtime ka no di opisina da tatang. Ado ka no amin ti masapul alupasan na. Kastaya. Una takas lamasansan mo tinamarabyan nga agawaid. Awan mo tirumbang nga pagagawaan ng agtrabaho. Tawan pa'y mo't anak yaw. Kan mo isa, adamot na talgad at trabaho. Kanayon ko mo't nga ibagakan ko na day tatang. Natangkan mo't ti ulo na. Masapul ka nung aginggat kabaalan na ti agtrabaho. Agtrabaho latta. Sa bagay, ang mga nagurornong mo't para iti panagkalaysayaw. Kasta nga tangagpaiso, tatang. Awan mo't ngamin ti bagbaga na kanyak. Awan niya tamong ngay ang mga no kaya't nakasorpresaan anak ka. Sapay ko mga rod kasta tatang. Sa bagay, panawan mo't kuman, tapno agbalin kamin aligal ka ni Celso. Naimbag ta na panunot mo dayta, Nilda. Awan mo't tintirumbang nga panaknakam ka ni Celso. Kun amaw kakapkap na kanyaw titunggal may isa. Wan tatang, urayak nga rod ayawisan ni Celso ti panagkalay sami. Nasingpet ka na dayaw akaayan ayat ni Celso manang Emmy. Iso nga idiin singasing nangagdan na kami.
Diyakon nagpangadwa, kat imanugot ak adagos. Tanam na maag aso marununton ti panagkalay sami, kalpasan ang makaurnong kami iti busbusan mi. Imanugot mo tanan ng kantatang iti desisyon mi nga agdan na kamin. Ngam dinawat da ano mabalin, ijay kami balay mi nga agnaad. Banag nga inanamungan met ni Celso. Naannayas ti panagdan nami manang. Awan met ti makuna dagiti dadakkel ko ken ni Celso. Ngam iti panaglabas dagiti aldaw, kasla matatekanan dagiti dadakkel ko amang ururay, no kaanunak nga ikallay sa ni Celso. Adamat dagiti gundaway nga ibagak dayta ken ni Celso, ngam awan ti mauray ko asungbat manipod ken kuana. Naglabas pay nga rod dagiti aldaw. Masansan mo tanti pa nag-overtime mo, Celso. Ang mga maabuso mo ti bagim, katag sakit kay ti kastar aramidam. Ado nga min ti trabaho ita iti office, Nilda. No, jak mo tag-overtime, matambakan nak iti trabaho. Madanagan lang amin iti salunat mo. Kan oray da tatang, agbalaw da iti kanayon analadaw a panagawawid mo. Di da kapay kanon makasarsarita. Ibagam ta pasensyada pay laeng. Talaga amin na busy ako una ita. Mga bumak ng kaadagos iti kastangar aramidam. Di mo kayat dayta? Tapnormang aymot ba siti panagbiag tayo? Saan nga importante kanyak dayta? Tinapatagkat ti salunat mo. Kan siyempre, ti panagbanding tayong mata. Awan pa'y oras mo na makibanding kada tatang. Nilda. Uray data adwa. Dandani awan pa'y oras mo na makisarsarita kanyak. Naladaw ka sumangpet. Kat sigurado anabannog kan kat makaturturog kanton. Isobay bayan kan ang makainan na. Sorry Nilda. Sapay ko matamaawatam ti sitwasyon ko ita. Talaga lang nga ado ti trabaho iti office. Apay akas tatilangam. Matlaw na liday ka. Awan pa'y gaganay gayam nga agtrabaho. Ay, malagip ko lang ti kasasaad mo ita ka ni Celso, friend. Ha? Aywan, kaano nga iti kasariyo? Nabayagan nagdenden na kayo. Sigurado nga doon ti ornong yo para iti panagkalay sayo. Daytarod pa iti may sapa kariribukak. Awan mo ti dakdakamato ni Celso may papaniti panagkalay sami. Anya? One friend. Uray da tatang. Agkaradamag da no kaano kami kanong agkalay sa. Diyak mo't masumbatan taon mo ti plano mi may papaniti dayta. Kitanya pa'y lang amin tararamidan nyo. Agkasar kayo na Mabainak mo't nga agdamag may papaniti dayta ka ni Celso. Ha? Siyempre, iso ti lalaki. Rumbang lang nga iso ti mangibagano kaano. Saan ka di? Girl, na di mo mauray. Di si kante mangibaga. Di ka babain. Arig nangagasawa kayo anya. Takasarlangan ti kurang kada kayo. Ano ka ba? Danda ni awan pa'y oras na kanyakon. Kanayon nga overtime. Nabannog to na agawid. Uray dananang. Di da pa'y makasarsaritan ni Celso. Apay nga minakanayon na overtime, aber? Uno, ang mga nagror ng mutara ti panagkalay sayo. Kastamot tinaibagak ka ni tatang, idinaudi ang nagdamag da. Kaslasan mo ta kasta ti marikriknak, friend? Ha? Ay, agreedam ka, friend. Ang mga nadamot din sa balang aramidan ni Celso. Ha? Remember, di kay pa'y nagkalaysa. Mabalin latang agbaliw ti panunot na. Mapampanunot ko mat day tanod at duma. Ngamsapay ko ma, tasaan apod no ti mapampanunot ko.
Sapay ko ma, friend. Grabiin, ngamawan pa'y laang ni Celso. Kanayon mo ta nakastoy. Imposible mo ta kanayon nga overtime. Ang papananarod. Diyak pa yun amo no niya tibagak kadananang tunggal agdamag da no apay amasansan amarabyan nga agawid. Kan apay akaslawan mo ton plano na maipapaniti kasarmi. Imanugot ak idi anak idan na kankwana. Tapagarupak asumarunon tumatla ang tikalay sami. Ngamapay nga aging gaita. Katawan mo't dakdakamaton ni Celso may papan iti dayta. Nas ka na paliiwa kung dagiti garaw na manipod ita. Pakawanan nak Diyos ko. Sabali ti mapampanunot ko. Ngamsapay ko mata nagkamali aklaan. Sapay ko ma, Diyos ko. Apay dagitay sagsagana makawas mo, Celso. Papanam? Ang damin idijaya kanyak ni Brian ang negosyo. Mapan mi ko makitaan. Sa dino dayta? Eja probinsya. Mapan kami inton malam, kalpasan ti trabaho mi. Kat inton Domingo ti sasangpat mi. Anya? Maturog kayo ijay? Wanan tanong mayat na dyan negosyo. Pagsaritaan mi pa'y. Iso ajak makaawid adagos. Kasta ka di? Wen, isong sa gana kong dagiti kawas ko, tadi pa isong aramidam. Kasi ti sigod, agawid kanto asaan ka masukon, ket aganad kay ti panagawid mo, ha? Di ka kadagpakada kada tatang. Si kanto latan ti mangibaga. Makamukan ton ang mangipalawag kadakwada. Ididamo, ti masansan amadlaw mi kat ti kanayon a panagawid ni Celso analadaw. Ngam ti rason na kat ti panag-overtime na, gapo iti kinaado kano ti trabaho na iti opisina da. Ngam idi agangay, adamot tandag iti aldaw asaan nga agawid, taadda kano pagsarsaritaan da negosyo iti gayem na. Talaga asabalin ti marikriknak kadagidi agundaway manang. Ngam gapo iti nalaos a panagtalag ko kankwana, uray dagiti ibagbaga dagiti naganak ko kat jakmatan intal talag. Madlaw ko pa yan akaslaadan gura da ka ni Celso, gapo iti kasjay nga aramid na. Kaya saan man ang nagawid ni Celso iderabi bakit? Kung amot ni Nilda, anapanda ka no iti gayam na iti probinsya, tada ka no kita anda negosyo. Negosyo? Nagsaya at lang arodan ti trabaho da ka ni Nilda. Agpadpada da nga da na talaga da trabaho da, ag negosyo pa lang. Day tamot ti ko na dyan anak mo. Di ka ti pa nagkalaysada ti into na rin da. Awan samot plano na mangikasar ka ni Nilda. Ay, jak man amulakay. Saan ka ibagakmat ka ni Nilda?
Nga mabain kanumot amang dakamat ka ni Celso. Na, anya kumangay ti kabain na. Nabayagdan nga agdandan na. Rumbang lang agkalaysadan. Dimot na itatinamnamaan ta, iso nga imanugot ta iding agdanadan kas agasawa. Iso ti amok, awan mo't gargarawdan. Sakit kas tar aramidan na, akanayon amaladaw nga agawid. Ita, awan manan. Uray kas tula kumamot nga awan trabaho na ti panagtalinaan na dito balay. Ay ninilda nga'y, ayat na. Rimwar mo na. Madukutan mo't siguro nga awan aramidan na. Sakit awan pa'y day dya lalaki. Imbis nga agpaspasyar da kumamot adwa. Ay, saus, rumbang akasaritan ni Nilda ni Celso. Damagan na, noan niya talaga ti plano na para kadakwada adwa. Naimbag ta na sapa ka asimang putita Celso. Nilda, awan nung trabaho di office, iso sinapa ko natin nagawid. Nasaya at mat. Adda ko mapagsaritaan ta. Awan mat ngamin panawon mo kadagiti naglabas nga aldaw. Iso di ka nakasarita may papaniti dayto abanag. May papanitan niya day taya. Nabayag tamutan nga agdandan na. Siguro, panawan mo tantap na pagsaritaan ta ti maipapan iti panagkalay sata. Manen? Day tamanan ti ibagam kanyak? Di mo't imbaga kamadanon to day ta, ta saan mo't analakat agkasarita panawan na awan umdas nga ornong. Adamot basit na ornong tan. Kan simple laang matakalay sa ti kayat ko. Kastamot dananang. Saan nga ro da kasta ti kayat ko? Ne, ti cellphone mo. Mabit lang, tasong batak. Hello? Hapay ngay mawag ka? Anya? Sige, umayak adagos dita. Bye. Sino day, Chay? Rumor ka manan? Kuha, Nilda. Ada ka nun napasama kiti may sa agayam may kat masapol na titulong. Rumarak pa eh. Sige nga, Rod. Nga maganad ka. Wen, di ka agdanag. Friend, adamat tamagag kang ka? Anya day ta, friend? Awan ka din ni Celso di balayo di rabi Nasapa si Mangpet ngam aday mawag kan kwa na. Ada ka no emergency ti may sa agayam na. Isori marmot laang tanapan na tinulungan. No kasta nga Rod, confirmed. Di anya? Ay na, friend. Nakita ka na dyan sa kasinsin ko ni Celso idirabi iji ospital pagtrabahuan na. Ada intaray da nga ubing. Ada kadwa na a girl. Anya? Pudno ka diday ta nga ibagbagam, Jan? Yes. Adoy, kita ti insend kanyak di kasinsin ko a picture. Daytoy, saan ka daan ni Celso daytoy? Kita Uwan. Ni Celso hagpay so daytoy. Confirmed. Ngam asino ti intaray na iti ospital. Kan asino ti babae akadwa na. Apay nga itakalangan na gawin. Kumusta matigaya mo ako na matinulungam? Anda pa'y lang di ospital. Isong itaklangan nakaawid. Pasensya ka, Nilda. Awawagan ka.
Ngam di mo matsungsong batan ti awag ko. Diyak kami nainto na rin ti cellphone ko. Gapo ta mariribukan kami di ospital. Gapo iti kasasad ti gayem mi. Kasta ka di? Talaga na patag-unay nga rod kan kaday di agayem mo niya. Pudno day tanging bagam. Napatag-unay kan kajay ina ti ubing akadwam iti ospital. Anya? Anya nga ina ti ubing ay bagbagam. Diyak mo ti kahit masawan. Kasano nga rod nga ipalawag mo day ti aladawan? Nga adda ita dito yung cellphone ko. Oh, kitaam. Ha? Asino day ti ababay? Kan anya ti pakain na igam kadakwada nga agina. Nilda, baybayan ako mga agpalawag. Jay saludsod ko ti sungbatan. Asino dagitoy nga agina iti biyag mo? Pakawanan ako Manilda. Nabayagan na kaya't kung ipudnukon ka ti amin yung mabutangak. Amang ano panawan nak no maamuam ti kinapudno. Anya ti kayat mo asawan? Anak ko dahi tangobing. Ex-girlfriend ko ti inana. Nagsina kami dinaamuan na nga da sa bali a babae ti biyag ko. Ket si kaday tanilda. Si kati pinilik ta si katay ayatag. Anya? Kaya po asawan? Nabayagan aluklok ko nak. Saan ka aniloko? Ay ayatan ka. Gapulang iti ubing. Isong agkit kita kami pa iti inana. Saan ka kadi ang makonsensya iti kastangar aramidam? Naiturad mo nga imbati dagiti agina. Naiturad mo abinaybayan ti anak mo. Nilda, jak tinalikodan ti obligasyon ko iti anak ko. Ngam pakawanan na ko ma, tainlimod ko kun ka ti amin. Panagkunam, iti da ito'y anaduktalak. Kabailak pa iti makidanakan ka. Iti likodan ti kinapudno, nga dapadak a babae nga agsagsagaba, gapo iti panang talikod mo kadakwada. Anya di kahit maasawan Nilda. Panghasim, no anyaman ti pampanunutam, di mo ko maaramidan. Iti da ito'y anamwak. Lading itak, ngam uray kasano ti panagayat ko kan ka. Diyakon mairusok ti makidan na pa iti kaskan ka na iturad mo tinang baybay ay iti aginam. Para iti bukod mo a pagragsakan. Saan? Di na ko maisina Nilda. Si katay ayatag. Si katay kayat ko nga ikalaysa. Ikalaysa? Ita, maawata kunti amin. No apay nga aging gaita. Awan planom amang ikalay sa kanyak. Anya ti amok. Amang ano aramidang mat kanyak tinaramid mo iti aginam. Iso agpinasen siya talangan Celso. Agsinatan. Pangasim ko Manilda. Subliam dagiti aginam. Kasapulan da ka. Nang runa ti anak yo. Ipaay mo kadakwada ti kalkalikaguman da pa nang ipatag mo. Di na kun panunutan pa'y. Kabalak ti amin. Ikagumaak ti manglipat. Basta subliam dagiti aginam. Talaga si Dedokan iti panakisinam ka ni Celso, anak ko. Kabaala maalipatan ni Celso, anak ko. Ikarigatak nanang. Amok akabalak na iti adimtang apanubok tibiyag ko. Nasaksakit arik na at nga damasaksakitan gapo kanyak. Nga daubing abinaybayan ti ama na gapo kanyak. Pili bakit kinatib karmaw Nilda? Ngamdi ka agdaan nag-anak, tada kami kaninanang mau amang suportay daan yaman ngagbalin a desisyon mau. Patpat ganda ka unay, anak ko. Kat saan may akabailan a makitkita da ka a masaksakitan.
Agyaman na kada kayo. Noawan kayo. Diyak mo noon yan to ti mapasamak kada kami nga agina. Agina? Anya ti kayat mo asawon anak ka? Masikugak, tatang. Ibagak kumakan ni Celso na ito akasasaad ko. Ngam natakwatak tinasakita kinapudno. Sakmaya maamuan na ngagdadagsanak. Awan ka di ti plano, maamang ibagakan ko anak ko. Huwag ngagpaisunilda. Karbungan na maamuan ti kasasaan mo ita. Saanan, tatang? Diyak kaya't nga damanan panunutan na responsibilidad na. Husto na sumlian na dagiti aginana. Kan may isa, nasa isayatan ti kastoy. Tapno awan pamkotan nang agpakita pa'y kanyak. Anak ko. Huston da ito napasamak. Leksyon kanyak da ito yan, nanang. Tatang. Ipamaysaklangan ti amin nga oras kan pamatag ko iti agbalintong anak ko. Katsapay kumatakanayon nga da kayo amang tarabay kada kami. Namnamaam da ita, anak ko. Nilda, adda kami akanayo namang tarabay kada kayaw iti agbalin nga anak mo. Pimanawak iti lugar mi manang kabayatan ti panagsikog ko. Diyak ngamin kayat amaamuan ni Celso nga agdadagsanak. Impas ngay ko nga rod ti anak ko iti lugar ti kabsat ni nanang. Iti sabali abangir, adamot na riknak apan nakabangar, idi naamuak asinublian ni Celso dagiti agina. Kat nagturungdan iti lugar jay ina ti anak ni Celso. Apaman ang nakapagpasngayak, nagawid kami mutan iti anak ko iti lugar mi. Ita, awan damag kon maipapan ka ni Celso. Agliblibakak manang, no ko naak adjakon ay ayatan ti ama ti anak ko. Taaging ga ita, ay ayatek paylaeng ni Celso. Ngem ti anak mi laengen ti pangiparparik na ak iti dayta a panagayat. Lalaki ti impas ngay kumanang, asibibiyag apakakit kitaak iti inay ayat ko unay a lalaki. Sapay kuma, ta nakaitad inspirasyon, kan nakaibati iti adal to'y padas ko. Agyaman ak unay iti panangidrama yo. To'y pagayam mo, Nilda. Pagayam ko Anilda, dayawan ka iti nagbalin a desisyon mo, kan dayawak ti kinatibkar mo. Tanupay ay ayatempay laeng ti ama ti anak mo, kinabailam nga insakripisyo dayta, para iti pagsayaatan ti padam a babae. Ti apo ana marswa ti mangsupapak iti kinaimbag ti panagpuspusom. Kat ikarkararag ko, amasarakam tumat kuma ti agbalin akatakunaynay mo, iti tungpal biag mo. Alakastan pagayam ko, katagyamanak, iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, ti biag. Tintun, mapunas, dito'y lagi